So, what's up, what's up, mga ka-Minions? Welcome ulit sa ating munting page, yung Tanauan Minions. So, welcome ulit, no? Welcome. So, mayroon tayong napanood kaninang video na skimboard. So, papakita natin yun. Pumasok ka na. Pasok! Paglupad-lupad han mga ka-scheme, mga kahoy nanlulupad ha dagat, ano. Amo ngay-an adto. Sangkay Tonyo, Sangkay Tonyo adto, bagan alien, sige paglinakat-lakat. Pagkawarawara. Joke gad la, entremis gad la, entremis la. Sangkay Tonyo, na-subscribe. Na-shoutout ko na kamo mga sangkay kan Tonyo. Pa-follow na la it iya page, ano? An iya YouTube channel. Ayun, so, ulit, goodbye mga ka-minions. Thank you for viewing.